Amahoro iwacu, amahoro iwanyu. Ntimwibagire gufyonda kuri subscribe no kubisangiza bagenzi banyu. Kaze mu ncamake y'amakuru agezweho mu gihugu c'u Burundi. Inyuma y'umubonano hamwe n'intumwa zaje ziva mu gihugu ca Maroc kuri uyu wa kabiri, umushikiranganji w'imigenderanire y'u Burundi n'andi makungu yashikirije ko leta y'u Burundi yashimishijwe n'imfashanyo igihugu ca Maroc giha abanyeshure b'abarundi barungikwa kwiga mu gihugu ca Maroc. Izo ntumwa nazo zaje ziva mu gihugu ca Maroc zashikirije ko bazobandanya bakomeza imigenderanire hagati y'igihugu c'u Burundi n'igihugu ca Maroc. Mu ntara ya Kayanza muri komine Gatara, Girukushaka Isidore, umuyobozi w'indero muri iyo komine, yaraye yasavye uburongozi bw'ishure ry'ubuhinga rya Kivuruga ko botunganya inama n'abavyeyi barerereye kuri iyo shure kugira ngo bigire hamwe ingene botorera inyishu ikibazo c'ubukene bw'ibikoresho mfashanyigisho iryo shure risanzwe rifise, kubera ko nta ordinateur n'imwe ifise kandi ibitabo bikoresha bigisha bakaba bafise ibitabo 5 gusa. Abakozi bagera ku 8 ba Arnorac barasaba gusubizwa mu kazi kabo nyuma yaho bavugiye ko bahagaritswe mu kazi kabo barenganywa. Abo bakozi ngo bakaba bagirizwa ubusuma bwabaye mu bwato ngo bakoreramwo. Ku kigo cigisha imyuga mu gisagara ca Bujumbura CFP Kigobe, kuri uyu wa kabiri harirukanywe abanyeshure barenga 80. Imvo zo kubirukana akaba ari uko ngo hariko hashigwa mu ngiro itegeko ry'umushikiranganji rivuga ko mu gihe bibonetse amanyanga mu vyo kwiyandikisha umunyeshure aca yirukanwa naho hoba haheze igihe kinini. Kuri uyu wa gatatu igenekerezo rya 10 Ruhuhuma uyu mwaka turimwo, gutanguza isekeza ryo kuraba ingene ingurane zahawe amakoperative zakoreshejwe, umushikiranganji w'intwaro Gervais Ndirakobuca yasavye ko hokwerekanwa ingene ubutunzi bw'amakoperative bwifashe no kurabira hamwe uko abahawe izo ngurane biteguriye kuyariha. Mw'iyo nama hakaba hari hatumiwemo ababuramatari ba musitanteri, abahinga b'uburimyi mu makomine, abakuru b'amakoperative bo mu ntara za Bujumbura Meri, Bujumbura Rirare, Cibitoke na Bubanza. Twamenyesha ko ku rwego rw'igihugu ingurane y'amafaranga y'amarundi ingana n'imiliyaridi 67,830 arivyo vyahawe amakomine. Gervais Ndirakobuca akaba yamenyesheje ko ayo mafaranga yatanzwe na leta nk'ingurane kugira ngo ntihagire n'umwe asigara inyuma y'amajambere. Iyo nama ikaba yabereye muri Hotel de Ville i Bujumbura. Kuri uyu wa kabiri igenekerezo rya 9 Ruhuhuma, Réseau des organisations des jeunes en action REJA mu mfunyafunyo, Care International Burundi na Action Aid Burundi baratanze imfashanyo y'ibikoresho vy'agaciro kangana miliyoni 24 z'amarundi ku mashirahamwe adaharanira inyungu za leta. Ayo nayo akaba ari mu bisata 6 arivyo igisata co guteza imbere akazi no kwitunganiriza imigambi ku bakenyezi n'ugwaruka, indero, ubuvuzi, igisata c'uburimyi, igisata co gukinga ihohoterwa rifatiye ku gitsina, igisata co gukinga ibidukikije hamwe n'ihindagurika ry'ibihe. Ivyo bikoresho akaba ari bikurikira: ama ordinateur, ama photocopieuse,
imprimante, amaretroprojecteur, amamultiprise, amafard, flipchart, USB, amarouteur, impapuro, classeur n'amayinite. Lycée Technique Petero Nkurunziza ni ishure ry'Ibugendana mu ntara ya Gitega riri mu kugururwa. Rikazoba ririmwo ibisata bikurikira: informatique, économique, mécanique, électricité. Iryo shure ryubatswe n'abanyagihugu, abavuka komine, abagenzi hamwe n'ibiro vy'umukuru w'igihugu ku mafaranga arenga umuriyaridi w'amarundi. Koperative Sangwe yo ku mutumba Kibimba, aho ni muri komine Mishiha mu ntara ya Cankuzo, niyo yagurishije amasaka menshi ku shirahamwe ry'ibinyobwa Braludi mu mwaka w'ibihumbi 2020. Hari utunenge twinshi twibonekeje mu ishirahamwe ya Regideso Burundi, aho harimwo konteri zidakora, zitanditswe canke zitarihishwa. Kuri iyo mvo uburongozi bushasha bw'iyo shirahamwe ngo bugiye gukosora utwo tunenge. Ivyo bikazotuma bagaruza amafaranga arenga miliyoni 300. Kandi bongeye bamenyesha ko uwuzomenyesha ubusuma bubera muri iryo shirahamwe rya Regideso azoronka akaganuke kangana na 10% k'amafaranga azoba yagarujwe. Uwuzomenyesha nawe ubusuma bw'ibikoresho vy'iryo shirahamwe ngo azoronka amafaranga 100 vy'amarundi. Kandi ngo uwobona ikitariko kigenda neza canke ashaka kumenyesha icarico cose yohamagara ku nimero zikurikira: 62 20 10 53. Mw'ijoro ryo kuri uyu wa mbere rishira uwa kabiri, umuriro wadutse uhitana amazu y'ubudandarizo hamwe n'inzu barorereramwo amareresi, aho ni muri komine Rumonge, zone Kigwena, ku mutumba Gashasha. Muri komine ya Ngozi ngo mu ntumbero yo kuzibura imiserege itwara amazi y'imvura kw'ibarabara rikuru canke amabarabara yubakishije amabuye, iyo miserege ikaba ikunda ngo kuzura amazi muri iki gihe c'imvura, hakaba hashizweho ingingo yo gusambura kioske canke izindi nyubako zubatse hejuru y'iyo miserege. Ku mugoroba w'uyu wa mbere igenekerezo rya 8 Ruhuhuma, harabaye isanganya y'imodoka yunguruza abantu hamwe n'ikinga, aho ni mu Rutana ku mutumba wa Rongero. Abantu 2 akaba aribo bakomeretse mw'iyo sanganya. Ubu bakaba bariko baravurirwa mu bitaro vyo mu Rutana. Tandukire amakuru y'inkino, aho indwi ya 20 yaheze. Ubu imigwi ikaba ikurikirana gukurikira: Flambeau du Centre mu kibanza ca mbere n'amanota 38, Rukinzo FC ya kabiri n'amanota 35, Messager Ngozi ya gatatu n'amanota 35, Musongati FC ikaba ifise amanota 38, Olympic Star ifise amanota 32, Aigle Noir ikaba ifise amanota 32, Kayanza United ifise amanota 32, Burundi Sport Dynamique ifise amanota 28, Vitalo FC ikaba ifise amanota 28, Royal FC nayo nyene ifise amanota 27, Bujumbura City ni ya 11 ikaba ifise amanota 26, Les Elephants ifise amanota 23, Umamuru FC ni ya 13 ikaba ifise amanota 22, Interstar ni ya 14 ikaba ifise amanota 21, Atletico Olympique ni ya 15 n'amanota 21, Muzinga FC yacari ya 16 n'amanota 7. Iyo ikaba ari incamake y'amakuru agezweho mu gihugu c'u Burundi. Nimwibagire gufyonda kuri subscribe
no kubisangiza bagenzi banyu. Murakoze cyane.